Aşmey Remzon. Aşmey Remzon omeya, 11 aşm ra xeyrlî ya. Wahya verên yed omeya, muxaray Hîra nur de bîya. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mar bîyu peyxember, we hem resul û hem nebî û hem beşer. Ashab îmo kerd, eynade nîkerd, va ma razî, çina von ma îmo kerd. Va Allah yew, yona îlah çin o. Şehadet bikir, e peyxember o. Nimaj bikir, zikat bidir, rojê Remzon ferz bitepşîr. Emir xud yew ray şor hec bikir. Axret ost, zaf bixeftir. Ina aşmid zaf Qur'u biwenîr, nimaj Eyşayî ra pey terawîh bikir. Guno ra dûr şor, xeybet mekir, helal şimar bost, dizde mekir. Şewe Qedr zaf qîmetlî ya, 1000 aşm ra xeyrlî ya. Meleket yên asmên ser, qîmetlî ya îbadet 80 ser. Zaf merak şewon peyenod, qîmet ina roj vêrena Qur'ond. Lez werz, deşmaj bîg, cilid mesaxun, nesîb xu bîg, nimaj teheccud bik, Qur'u buwen, duho bik. Aşmey Remzon ra pey roşon ma ost. Îmtihon dinya ra pey înşallah cinnet ma ost. Rehmey Homa zaf a, ma dekir cinnet. Ma uca di roşon kên pey ru'yetî Ehed. Roşon şima bimbarek ib, Allah rojoy şima qebul bikir, xatir şima bi, oxir ib, silomet ib.